Mu ntumbero yo guhimbaza imyaka 60 iheze leta ya Tanzania irose ntayo y'ukwikukira, ubuserukizi bw'ico gihugu mu Burundi bwaratunganije indwi yitiriwe kumenya Tanzania, ikaba yuguruwe icese kwa gatandatu kigera mu uyu mwaka biciye mu bikorwa by'ihayanishwagurisha ririko ribera kuri stade Intwari iri mu gisagara ca Bujumbura. Nkuko icivugo cahariwe iyo ndwi kivuga kiti kwibuka imyaka 60 y'ukwikukira mu ntumbero yo gutsimbataza urudandazo hagati ya Tanzania n'u Burundi, kabaye akaryo kadasanzwe ku barundi bafise ivyo bahingura mu Burundi kwifatanya na bagenzi babo baba Tanzania mw'iryo hanishwagurisha. Ivyo bikorwa bikaba bizosozegwa kuwa 9 Kigarama uyu mwaka. Ni inkuru JCTV izobandanya ibatohoreza.